kal·gen nangming custom. Custom kal·e rona na. Hello, sawa gual. Hey, green from. Ma taribo. Anga nitmaigna, anga nitmaigna. Nitmna donaibo. Oi. Hello, ripengrang, dakemde da·alde na·songna gameplay 1 vs 1 gameplay ra·bataijok, nanggenade. Na·song video namnikchina bon·e niangaibo, maina bijarangde hala halu ong·imna ai. Nangketa na·songna 1 vs 1 gameplay gita ra·bana jajok, nanggenade. Only fighting, matlab, only jagra jagra gameplay ra·bajok na·songna, nanggenade da·silde 1 vs 1 gameplay ra·baha, na·song video bon·e niaibo. Aro anga mijalo na·songna last video ni tarie upload ka·tabamo. Na·song gimikan nikengenok ine anga ka·dongamo nanggenade. Aro uno anga maiko aganachim. Ia video-ni ja·mano upload ka·gipade views-na rikgipa ong·telaigenok ine aganaba. Nikja rikkuenga da·ono views manderang. Aro angkosa aganenga views-na rikenga. अरे, अगर औकात है ना, खुद का दम का वीडियो अपलोड करो भाई। किसी का नाम मेंशन करके व्यूज़ सब्सक्राइब मत लो। Maina ma·sia na·songara mo, angni bimingko mention करना छोड़ देगा तो तुम लोग का व्यूज़ ही नहीं आएगा, सब्सक्राइब भी नहीं आएगा, इसलिए मेरा नाम मेंशन करते हैं साला लोग। औकात dongja, औकात dongja। अगर दम है ना तो खुद का कंटेंट अपलोड करो, उसके बाद बात करो। Maina bisong ma·sia, angni bimingko mention ka·jajokode bisongni same views man·aigenok, bisongara 300, 400 man·aigenok views-kon. Angni bimingko mention ka·na watjokode. Uni gimin subscribe-na rikkuaengana. Rikaibo, rikaibo, na·song upload ka·toai, ka·kuaibo, manede, nangketa. Angni bimingko an·tangni channel-o mention ka·kuaibo, maina angara ga·sukba na·song ma·siakonba. Ade akode aganaigen maina, na·song angni bimingko gimik gimik mention ka·engabo uni gimin. Angara ga·sutela ong·aijok. Saksaba dongjak, saksani YouTube-oba dongja, ningba dongja. Gimikni YouTube-on angni bimingko niksmaigen, maina. Ga·sukba ine ma·siago na·song an·tangtangan. क्योंकि क्या करेंगे? Angni viral ong·mitingon, maikata? Angna bia Selinani viral ong·mitingon. Subscribe, maiba subscribe ra·na nanggen, inggipacha dakaia mande gimikan video upload ka·chi rakenga. Rikkuaibo na·song views nangengako na·bai na·songara views don man·jenga. 300, 400. 5000, 1000 subscribe ong·oba na·song 300, 400 views man·aia. Rikaibo na·songni maka Selinade ga·sugipasa. Ma·sijokonba ga·sugipa mai rike gimikni channel nikaia ga·sugiparangkode. Dakemde ripengrang, anga round gittam ong·engaha, bia round 0 round dongaikoe. देखते हैं क्या होता है। अभी तो पूरा 0-0 ही मारेगा सबको। उसके बाद तुम लोग देखो सेलिना का जलवा, बोले तो जलवा भी होता है। जो भी बोलो तुम लोग, तुम लोग का मर्जी। अभी तो सबको जो भी चैलेंज करता है ना, सबको 0-7, 0-7 मार के छोड़ेगा अभी तो। किसी को छोड़ेगा नहीं। जो भी चैलेंज करता है ना, सोच समझ के चैलेंज किया करो, क्योंकि तुम लोग का Selina is back ine dakaigen aba. Na·songni Selina da·ode jekoba challenge ka·dakparangkode 0-7 goigo watanisa. खतरे वतरे नहीं भाई मेरे साथ। Me·su ong·eba amjeng jokkon angkora, da·oran 4 round-san ong·enga. Ikoba na·songde, noob-akosa goenga na dakaibo. Noob ong·jasa gimikan kal·ade namaia, indakoba. Are game-kode basakbana kusina kal·a, basakbana amna kal·a, ade uni gimin. Noob, noob मत बोला करो। जैसे भी मारता हूँ ना, जीत के ही छोड़ता हूँ, ठीक है? Aro ua maikata, Treniatni guild-ko agantenga, batak ra·baengana re·babo chingni guild-ming kal·na. Na dakpi ra·baengakonba, chingni guild-mingba, an·tangni guild-ko dakpi ra·song dakbaikon-ba, re·babo, ka·dong manchode na, re·babo chingni guild-ming kal·na. Kal·srangatagen. Nisrangnamo, chingaba na·songba chingko amangjaoba, 0-7 de man·angjaoa. Uni gimin jajrengani dongja. Ka·dongode re·baibo, dakpile an·tangni guild-ko ga·su, ga·suna dakengakonba re·baibo. Tango re·babo kal·gen tango. Ia video-ko nigenchimode tango re·babo. उसके बाद देखो औकात किसके पास है। Iarangkora gona man·jawa ma, मेरे किसरे, ओ भाई साहब, इसको बोलते हैं सेलिना का OP headshot बोलेगा। Anga round 5 ong·engaha, 0 dongengkuenga, dakemingde, अभी देखते हैं कौन जीतेगा, कौन हारेगा। Aro angko sawa sawarang comment ka·e dakenga. Subscribe, indiba unsubscribe ka·egnok ade dakenga. Ka·angaibone. Na·songni sakgittam sakbrini unsubscribe ka·na angko support ka·gipa dongja ine ong·ja. Uni gimin unsubscribe ka·na sikode ka·angaibo. Maina angni video namgija namgija dake comment ka·panabene. Nangode unsubscribe ka·aibo, indako video setagija comment ka·panabe, ukosa aganenga. Maina na·song sakgittam sakbrini dusman ong·ona gimikde dusman ong·ja. Namgiparangba bang·a, uni gimin jajrengani dongja. सीधा सीधा बात। ये ले भाई साहब। मरने वाला था फिर भी नहीं मरा साला, इसको बोलते हैं। Anga round kuengaha, bia 0 round dongenga, इसको देखो, अभी इसको देखो। अभी तू तो गया बेटा। हमसे बात करने से पहले ना, पहले खुद को देखो। Angko ra·bina skangde, an·tangni gameplay-ko name tariabo. Kal·akoba sokja, gameplay-ba sokja, वो लोग की ज़रा बात करते हैं, देखा? Dake, ripengrang, da·alni video-de iasan, bye bye.